كلمتان حبيبتان إلى الرحمن خفيفتان. الحمد لله، والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Хош гелдигиз, Ималдин гьажи, хош гелдигиз, бары да жамаат. Сизге Аллагь савлукъ берсин, оьмюрюгюз узакъ болсун, я Аллагь. Ишлеригизни Аллагьу Таала къурашдырсын. Этеген амалларыгъыз таза Аллагь учун болмагъа Аллагь насип этсин, я Аллагь. Сонг да бир дарс башлайгъынча айтма сюемен сизге. Муна гьана Ималдин гьажи арив гийинип гелген гетген согьбат. Арив кюркенг бар дедим бугъар, пальтонг бар арив дедим. Уьйге баргъанман, уьйде де бар шолай пальто. Сёйлеймен бугъар, валлагь, меники еринде, магъа сорамай уьйден чыкъмай пальтом дей. Къайдан гелген о кюрке бизге, билмеймен. Аллагьу Таала бир зат тюгюл, гьали болгъунча болгъан зат тюгюл, тап-тап бир кюрке. Пальто. Аллагьу Тааланы ажайып ишлери. Ималдин агъай, кисасына бир алтынлар да салып толтуруп гелген бусанг, толуп гелер эди. Къозда саламыз я. Къозда саласын берипсиз, иншааллагь. Ажайып ишлер булар, англап болмайсан, заманы гелмесе. Арив пальтонг бар деп, бугъар исси этеген. Оьзю буса гетген субат сувукъ тийип гетген. Пальтосу къырда къалып, гиймей къойгъан ичинде. Аллагь савлукъ берсин, я Аллагь, авурса да гелген бу. Аллагь сююндюрсюн барыбызны да шунда гелеген, я Аллагь. Улан тувса, янгы къатын алгъан заман нечик сююне бусакъ, Аллагьу Таала гьар сугьбатгъа гелгенде бизин дагъыдан-дагъы сююндюрсюн, я Аллагь. Ата-анасын гёргенде нечик сююне буса, кёп заман гёрмей туруп, Аллагьу Таала бизин шу пайхаммарны, асгьабаланы хабарларына тынглама гелгенде шолай сююндюрсюн, я Аллагь. Бугюн гёресиз, асгьабаланы хабарларындан 107-нчи асгьаба. Муну къардашы да Муаз бин Амр ва Муавваз деп ону къардашы да болгъан. Эки агъа-ини, оьзлеге 16 йыл да болмай, 14-юнде, 16-сында арасында, алимлер 14 бола эди, 16 бола эди деп шулай айта. Нечик Расулуллагьны бек сюйген, жанын къурбан этмеге гьазир де болгъан, жанын къурбан этген. Оьлме де оьлген. Пайхаммарны якълайбыз деп, пайхаммар саялы Аллагь учун жан беребиз деп. А бириси къардашы, агъасы къолсуз къалгъан оьмюрю, шо кюйде къазават этген ва оьмюрю гетген. Динни якълай туруп, динни гётере туруп. Буланы гьакъындан Абдурагьман бин Авф айта, Бадру къазават болгъан заманда, дей, эки де янындагъы ёлдашлары, бир адамлар тизилгенде, эки де къардашы эди. Жап-жагьил, жагьил деп айтмагъа, яшлар, жагьил болуп да битмеген. Ойлашдым, дей, мени янымда кёмеги ёкъ адам ёкъдур бугюн йимик деп, эки де яшы не этип бола давда, бирче дав этегенде якълап болмажакъ, о ягъындан да, бу ягъындан да деп, шолай ойлашгъан эдим, дей, дав башланагъанда, дей. Артда шу яшланы айланагъан кююн гёргенде, дей, къазаватда къоркъмай, Аллагьгъа аркъа таяп, валлагьи, дей, мени сююндюрмесе эди шуланы орнундан башгъа ким болса, дей, Абубакар, Умар, Осман, Али, нече, Халид бин Валид, кимни сюйсенг айт, шуланы орнундан мен шуланы алышдырмас эдим бир адамгъа да, дей. Шу эки де яшны, дей. Бир де бир пайхаммар бола алмагъан сонг, дей, саллаллагьу алайгьи ва саллам. Нечик уланлар болма герек? 14-15 йыл болагъан, шо кюйде оьзлени янындагъы адам сююнмакъ учун. Гьали гелейик, бу уланлар нечик уланлар экенине. بينما كان الفتى معاذ بن عمرو بن جموح في جماعة من أترابه. Бусурман болгъан кюю эки де бу жагьил яш. Атасы бек ханчны сюеген адам болгъан. Ханчгъа бек къуллукъ этип, шо сыйпап, арив севюп. Гьали биревню ханчы бар буса, ханчар, идал. Шо не зат арив миск сюртген, бир ерден гелтирген, я Индиядан, Пакистандан, бир ерден айтса, шонукундан да аривюн гелтирип, оьзюнюкюне сюрте болгъан. Оьзюгюз ойлашыгъыз, къарап, нечик болгъан оланы гьакъыллары. Ташгъа къуллукъ этеген адам бар. Гьали бирев арив машин алса, ондан да арив алагъан да йимик, шо ханчикге нечакъы боламыса арив къуллукъ эте болгъан. Эртен-ахшам гирип шогъар сыйпап, арив ийислер севюп эте болгъан. Шоланы атасы шолай адам болгъан. Алгьамдулиллагь, сонг атасы да бусурман болгъан, башлап уланлары бусурман болгъан сонг. Бу эки де улан. Бу Муаз бин Амр яшлар булан ойнакълап турагъан вакътиси дей. Салкъынлыкъларда, яшыллыкъда, сувланы еринде. Буланы янына даъватчы, Маккадан Мадинагъа гелген Мусъаб бин Умайр, динни яйгъан асгьаба. О Мадинагъа гелген, Пайхаммар Маккадагъы вакътиси. Бу Мадина агьлу яшлар булар. Мусъаб бин Умайр радияллагьу ангьу буланы да, дагъы да яшланы да гёрюп, муна шу нече йыл бола сагъа? 14, муна шуну йимик улан, шундан азгъына уллу шулай. Гёрюп шулай, ой, къара, ким эсиндеги даъватчы, къарт гишилеге де тюгюл, уллу адамдан, шу яшлардан башлай болгъан динге чакъырма, къара. Муна къара, тамашалар, бир де къалмай геле согъакъгъа, Аллагь рази болсун. Муна къара, шулай яшлардан таба динге гелген деп айтсанг, тамаша боласан. Бир де уллулукъ этмей, шунча сыйлы асгьабалар, уллу адамлар къабул этмей, чыкъгъан. Шу яшлардан таба нечик яшлар этип къоя болгъан, нечик уланлар бола болгъан. Гелип шулай уланлагъа Мусъаб бин Умайр иллякъы къайдада, арив къайдада, бир сюйкюмлю къайдада айта яшлагъа: «Гелигиз гьали, гелмеймисиз мени яныма, бир аз замангъа гелсегиз, мен сизге бир арив хабарлар айтар эдим. Сизге кепли болса, арив ошатсагъыз, дагъы да айтарман. Ошатмасагъыз, къоюп къоярман, дагъы айтмасман», — деп. Шулай яшланы жыя ойнайгъан. Бу бир тайым яшлар бир-бирине къарама да къарап, яни арив сёйлейген адамлар бу. Олтурайыкъ гьали, тынглайыкъ деп, шу орамдагъы яшлар тынгламагъа башлай Мусъаб бин Умайргъа, оьзюне Аллагь рази болсун, я Аллагь. Саллай шу уллу Мадинада дин яймагъа себеп болгъан лап башлап биринчи адам шу. Бу халкъны динге чакъыргъан. Сонг булар барысы да шулай яшлар жыйыла, тарымчакълар йимик, зугьалар салса нечик шу бир-бирине шулай бола. Шо кюйде гьалкъа болуп жыйылды дей яшлар. Мусъаб бин Умайр, оьзюне Аллагь рази болгъур, арив къайдада булар булан лакъыр этме башлады. Оьзюню айтагъан сёзлерин шу яшлар да англайгъан кюйде баянлыкъ бере туруп, ислам динни гьакъындан. Капирлер чи ондагъылар, къанча уллу да къара. Оланы юрегине иманны татывун салма башлады. Биз болар эдикми? Муна гьана биз барайыкъ гиччи яшлагъа. Динни шо кюйде сюйдюрюп болабызмы? Болмайбыз. Неге? Бизин юреклер къасават. Арив биз сёйлеме айлансакъ да, олай герти кюйде, юрегине гиреген кюйде гирмей. О асгьабаланы гиреген йимик сёйлежекбиз, англатажакъбыз. Сонг бизин къырыйыбыздан гетген сонг унута, неге тюгюл эсе биз де унутабыз динибизни. Биз де яртысы. Шу гиччи яшланы, шу орамдагъы яшланы ислам динни сюйдюрюп къойду. Гьатта ата-анасыны янына барып, ола ата-анама сорайым деп де айтмады. Шо сагьатында шонча ханчгъа къуллукъ этип турагъан шагьарда, ожакъда, юртдагъы яшлар Мусъаб бин Умайрны алдында: «Ашгьаду ан ла илагьа иллаллагь, ашгьаду анна Мугьаммадан расулуллагь», — деп иман шагьадат гелтирди. О ерде дагъы иман шагьадат гелтиргинчеге бу яшлар сорай бугъар: «Шу динге гирме сюйсем, — дей, — сен айтагъан динге, не этме герекмен?» — деп сорай. Капир динни, ханчгъа къуллукъ этеген зат, не зат экенин англата булагъа. Я шу таш чы, адамгъа не этип бола шу таш? Пайдасы ёкъ, ону гьакъында да сёйлей булагъа. Дагъы олагъа айта: «Динге гирме сюе бусагъыз, муна гьана шу къую бар чы, гёресиз чи, шонда жувунма, тазаланма герексиз сув булан», — деген, жувунуп. Сонг иман шагьадат салма герексиз деген. «Сумма туважжигьу важгьака лиллагь». Сонг буса бетингни яратгъан кёклени, ерлени, юлдузланы яратгъан Аллагьгъа эки ракаат шулай намаз къыласан деп, намазны да гёрсете. Шонда Муаз айтгъан, шо жагьил яш: «Я, бу дин тамаша дин, – деген. – Башлап адам чархын тазалап, артда ругьун тазалаймы, жанын тазалаймы?» – деген. Башлап чархын тазалап, сонг иманын тазалаймы деген. Мусаб бин Умайр иржайып, ажайып болуп: «Нечик де арив англадынг. Башлап чархын тазалап, сонг юрегин тазалайгъан дин. Не итти яшсан сен, машаллагь», – деп айтды дей огъар. Шону англап билгенинге шону деп, чархын башлап тазалап, артда юрегин тазалайгъанны. Сонг, ثم قام معاذ, Муаз туруп, сувгъа жувунма да жувунуп, шо ерде иман шагьадат гелтирди. Эки ракаат намаз къылды. Муну этген ишин гёргендокъ, эр къардашы Муавваз туруп, о да жувунуп, о да намаз къылып, экиси де бусурман болду. Намаз къылмакъ дегенде, Алгьам, Къулгьуланы бары охуп билмесе де, эки ракаат намазны бир къайдасында сужда этип къылды. Буланы атасы, биз айтгъанлай, уллу гиши болгъан, ханчы болгъан, Манат деп. Багьалы агъачдан этген. Тюрлю-тюрлю безенив, багьалы къумачлар, опуракълар гийдиреген. Башгъа байлар булан тенглешип юрюйген. Оьзю оьзюню нафсин къурбан этген. Нюзюр этип, мен сагъа савчагъа къуллукъ этежекмен деп. Не яхшы зат бола буса. Гьа? Энни жан болгъан буса, масала, бир-бир адамлар бола. Аты бола, бек сюе атын, атына къуллукъ эте. Шо атны гьайдай, яда шондан сююне. Нечик де атны бир кюю бола, есин сюеген. А бу ханч, тамчы. Ону сюймеге ёл. Шайтан, وزين لهم الشيطان أعمالهم. Шайтан ону сюйдюреген. Шайтан ону сюйдюреген. Дагъы эртенде, ахшамда шогъар гьайванлар къарайгъанда йимик, гьар гюн барып, асил кюйде къуллукъ этип, шону янына къайта болгъан. Дагъы не затны къурбан эте буса, гьайванлар, тюелер союп, шону атындан къурбан эте болгъан, садагъа да эте болгъан. Сен Манат. Дагъы Муаз англады деп айта, атасын ислам динге сёйлеп гелтирип болмас. Шунча да бек бакъгъан ханчгъа, ону къой деп къойдуруп болмас. Дагъы ёлдашлары булан сёйлешген, ёлдашлары булан Муаз, башгъа ёл тутмасакъ ёкъ, ёл ёкъ, атабызны гёнгюсюз этме герек. Шо ташдан, шогъар къуллукъ этмесин деп айтып. Оьзюню къурдашларына да айтып, сёйлешип, гече оьзю де, оьзюню эр къардашы Муаз атасына къаршы ою къаза болар гьали. Яхшылыкъгъа. Дагъы да ёлдашлары булан гече туруп, барып, шо ханчны алып, бир уьйлени артындагъы мусорлар ташланагъан ер бола чы, гьайванланы, гьар затланы. Шолай чирик ерге шонча арив затны ташлагъан, авландырып бетине. Сонг гелип уьйге бир зат да болмагъандай яшлар юхлай. Эртен болгъан заманда баягъы шайых бара къуллукъ этмеге. Тапмай еринде. Къавунуп, ачувланып, излеп йибере ондан, мундан. Къараса, шо чирик къуюда ташлангъан, бетинден таба. Тез алып, ону чыгъарып, жувуп, таза сув булан, арив ийислер де севюп, янгыдан опуракъларын янгыртып, ерине тургъуза атасы къайтарып. Артындагъы гюн шо уланлар, къурдашлары да булан алып, эки керен, уьч керен шо атасы ялкъгъынча алып, булар ташлап тура. Юхлайгъан вакътисин къаравуллап, гьар гезик ала, чыгъара, жува, тазалай, арив ийис себе. Дёртюнчю гече болгъан заманда бу гиши, атасы ялкъгъан, уллу гиши. Барып, юхлагъынчагъа, оьзю ханчны къырыйындан гетгинчеге, къылычны да алып, тамагъына иле къылычны, ханчны. Айта огъар: «Я Манат, – дей, – я Манат, – дей, – إن كنت إلها حقا, – дей, – сен гертиден де Аллагь бусанг, – дей, огъар сёйлей къарап, – فادفع عن نفسك, оьзюнгню сакъла, – дей, – шо бир тайпа адамлардан, – дей, – сени инжитеген, – дей, – сагъа зулму этегенлерден. وهذا السيف معك, муна гьана сагъа къылыч да берип тураман, – дей. Не сюйсенг эт, – дей. Эртен болгъан заманда къараса, баягъы ханчы ташлагъан шо чирик къуюда, оьзю де оьлген итге байлангъан. Ит булан бирче. Бир гезик атасы ону чыгъармагъан о ерден, ханчыны. Айтгъан: «Шонда сен Аллагь болгъан бусанг, оьз-оьзюнгню якълар эдинг. Сени якълап болмайгъан адам кимге кёмек этип боласан?» — деп, шолай ислам динни баягъы Мадинада яйылгъан, шу дин терс диндир деп, атасы ислам динни къабул этген, иман шагьадат гелтирген. Гьали де Расулуллагь гелмеген Мадинагъа. Сонг буланы ожагъы, атасы бусурман болгъан сонг, анасы да ва бары да яшлары да, савлай ожакъ ислам динни бир къаласы болду, бусурман ожакъ болду. Дагъы, «ولم يمض غير قليل», дей. Гьали булар бары да бусурман болуп, аз заман да гетмеди. Расулуллагь саллаллагьу алайгьи ва саллам Маккадан Мадинагъа гелди гёчюп, гьижрат этип. Муаз ва эркъардашы да, бириси къардашлары да бир сувсап адамлар йимик, сувгъа сагъынгъан, алгъасап Расулуллагьны гёрмеге чыкъды. Балалар аналарына тагъылагъанда йимик, шунчагъа да Расулуллагьгъа тагъыла алды дей шу яшлар. «فكانوا يغدون معه». Расулуллагь бир ерге бара десе, шонда бара булар. Бир ерден геле десе, шонда алдына чыгъып, шунчагъа да сююв гире алгъан, Расулуллагьны излеп тура. Пайхаммар булан бирче, саллаллагьу алайгьи ва саллам, намазгъа да къыла жамаат, ваъзаларына тынглай, насигьатларына. Гьасили, экиси де ва бу къардашлары да Муазны Мадинаны асил тарбиялангъан дин исламны ёлунда жагьил уллулардан болду дей. Ислам динни гёзлени ярыгъы деген кюйде. Аз заманлар гетип, Бадру къазават болду дей, уллу къазават. Шонда биз хабарлайыкъ гьали, бу биз хабарлама сюеген Муаз асгьабаны да ва ону къардашы Муаввазны да. Буланы гьакъындан оьзлер хабарламажакъ чы, биз булай этдик, олай этдик деп. Абдурагьман бин Авф деген асгьаба хабарлай. Мен гёрген ажайып иш бу эки де уландан дей. Бадру къазаватда саффуда токътагъан эдим, тизилип адамлар булан. Саффу деп айта тизилеген. Эки яныма къарадым дей, онг яныма, сол яныма, эки де жагьил яш дей. Яшлар. «فغمزني أحدهما», дей. Буланы бириси булай тийди дей магъа багъып, булай этип дей. Мен де бугъар энкейдим дей, ювукъ болуп. Магъа айтма сюегенинг бармы деп айтдым дей. Бар деп айтды дей. Не сюесен деп айтдым дей. Аба Жагьлны билемисен деп айтды дей. Маккада эшите чи пайхаммарны инжитип турагъан Аба Жагьл бар деп. Булар Мадинада, ону гёрмеген. Пайхаммарны бек инжитеген Аба Жагьл деп эшитген асгьабалар да муну неге. Билемисен, эй агъам, шону Абу Жагьлны билемисен? Валлагь, билемен. Гёрсетип боламысан, шунда бармы, шо давда капирлени арасында боламысан дей. Я, не къуллугъунг бар сени огъар дей, гьей къардашымны уланы дей. Бу айта, магъа хабар гелди дей, «أنه يسب الرسول». Пайхаммарны бек сёге деп айта шо Абу Жагьл деген гиши деген, саллаллагьу алайгьи ва саллам. Шуну оьлтюрмеге не боламыса айлана деп айта шо гиши. «والذي نفسي بيده», дей, мен Аллагь булан ант этемен дей бу. «لئن رأيته», дей, мен шону гёрсем, бир затгъа да къарамай, шогъар багъып чабаман, я оьлтюрме шону дей. «ثم لا أكف عنه», дей. Сонг шону янындан уьстюне баргъан гьалда таймайман. Къайсыбызны ажалы, Аллагь яхшы биле, ким тез оьлегенни. Шо оьлмей туруп, я да мен, я да оьзю оьлмей туруп, шону оьлтюремен, чыгъаман дей. Мен къарадым дей, Абдурагьман бин Авф, оьзюне Аллагь рази болсун. Иржайып, ажайып болуп бугъар дей: «من أنت, сен кимсен дагъы, энни кимни уланысан?» «Мен Муаз бин Амрны уланыман, Жамугьну уланы», — деп, оьзюню атасын айтды. Сонг саффулар тизилди дей бары да давгъа. «فدنا مني الآخر». Шо аралыкъда бириси ягъын бери, бириси, о да магъа тутду дей, магъа къара, сёйлешме. «فملت إليه», огъар энкейдим дей. Шо эркъардашы айтгъанда йимик, шу да айтды дей магъа дей. Таныймысан Абу Жагьлны? Таныйман. Гёрсетип боламысан? Боламан. Дагъы мен Муаввазман, Амрны уланы. Я, бу кимдир дагъы? Онг ягъымдагъы кимдир деп айтдым, аталар билмей айта чы. О мени эркъардашым деп айтды, дей. Валлагь, шо ерде, дей, мен, дей, ким бола алса да, шулай Аллагь учун жанын къурбан этме сюеген уланлар болгъан сонг, шуланы мен бирев де алышдырмас эдим деп айтдым, дей, оьз-оьзюме. Шулай уланлар болгъан сонг янымда. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам бола алмагъан сонг. Шолай давгъа онгарылдыкъ, дей. Абу Жагьлны гёрдюм, дей, мен. Капирлени арасында айлана туруп. Айтгъан чы, гёрсетемен деп булагъа. Булагъа айтдым, дей: «Гьей, къардашымны уланлары. Гёремисиз экигиз де шо айланагъан гишини, гёремисиз? Муна сиз излейген адам шо адам», — деп айтды, дей. Къала, Муаз айтды, гьали бу Муаз айта оьзю. Мен Абу Жагьлны гёргендокъ, дей. «Ва тасаббатту мингьу», — дей. Шо, муна гьана шо мекенли билген сонг, шогъар багъып тербендим, дей. «Ва канал мушрикун», къарасам, дей, капирлер, дей, нечакъы боламыса, шону арагъа алгъан эди, сакълай эди башчысы. Бир агъачлыкъны ичинде эришеген йимик эди. Магъа бусурманлардан бириси айтды, дей, о магъа тергев берип турагъан адамланы арасында. «Эй, яш, Абу Жагьл булан ойнама», — деп айтды, дей. Ону кёп арасында адамлар да бар, сен болмайсан огъар ювукъ барып. «Ону булан ойнама», — деп айтды, дей. «Огъар етишмеге бек къыйын», — деп айтды, дей. Ону айтгъан заманда, дей, Муаз айта: «Валлагьи, — дей, — мени дагъыдан-дагъы шогъар багъып къыйын буса, дагъы да бек бараман шогъар», — деп, юрегиме шолай дерт гелди, дей. Шогъар багъып тербендим, дей. Шогъар етишме де етишип, шогъар барып, къылыч булан аягъына урдум, дей, шу ерин, тюп ягъына, багъанчыгъыны уьст ягъына. Харт деп, аягъы багъанчыгъын гесген. Шу аягъын гесип къойдум, дей. Урасан, уллу адамгъа уят болмагъан эди. Мени булан бирче о Муавваз къардашым да геле эди бирче. Мен ону аягъына ургъан заманда, дей, о къылычы булан урма башлады, дей, Абу Жагьлгъа, дей. О уруп башлагъанда, Абу Жагьлны къырыйындагъылар копьё булан урма башлады, дей, огъар, дей. О ягъындан, бу ягъындан ура туруп, шо ерде къардашым жан берди, дей, шагьит болду. Эки ягъындан ура туруп. Амма ана мен, дей, мен де шо ерде, мен де шо ерде Абу Жагьлны Икримат деген уланы, о да бусурман болгъан, ата, оьзюне Аллагь рази болгъур. Шо ерде Икримат уланы Абу Жагьлны инбашыма уруп, къолумну айырып къойду, дей, шо ерде. Гёнюне этге салланып тюгюл эсе, къолум шо саллангъан кюйде къалды, дей, къазаватда. «Фатараха ядил юсра ан атикъи», сол къолум, дей, шо. Но илинген кюйде къалды, дей. Сав гюн, дей, гюндюз ахшам болгъунчагъа шо къолум илинген гьалда дав этип турду, дей, ябушуп. Шо къолумдан бек инжинген заманда, дей, ябушагъандан буршав эте эди, дей. Къолумну аясын ерге салып, дей, бириси аягъымдан басып, къолумну айырып алдым, дей, шо кюйде. Нечик уланлар болма тарыкъ, нечик динни етишдирген, нечик къазават этген. Бизин йимик къадирин билмегенлерин гёрген буса, не болур эди? Шонда къолумну ташлап ерде къойдум, дей. Дав да, къазават да токъталгъан заманда бир сююнч хабар береген адам гелди, дей. Абу Жагьл оьлген, Абу Жагьл оьлген деп. Расулуллагь айтды, дей, саллаллагьу алайгьи ва саллам: «Аллагьу ллази ла илагьа гъайругьу тамма залик». Аллагьны арагъа салып сорайман, шу гертиден де Абу Жагьл оьлдюмю деп сорай, дей. Факъала: «Наам, я Расулаллагь, оьлдю, я Расулаллагь», — деп айтды. «Лакъад лакъия гьатфагьу», оьлюмню къаршылады деп айтды, дей. О заман Пайхаммар такбир салма башлады. «Аллагьу акбар, Аллагьу акбар», — деп. Шончакъы да Расулуллагьны, бусурманланы инжитген адам, Пайхаммар сююнюп такбир салды. «Алгьамдулиллагьиллази садакъа ваъда ва насара абда». Аллагьгъа гьар макътав болсун, ваъдасында герти болгъан, оьзюню къулуна кёмек де этген деп. Ва баъд, шо кюйде экиси де булар башлады, ахырында буса Абдуллагь бин Масъуд деген башгъа асгьаба жанын алды, оьлтюрюп. «Фалакъад залла Муаз бин Амр бин Жамугь», шу Муаз улан шо кюйде, бир къолу да ёкъ кюйде, ислам динни якълай туруп, гётере туруп, Пайхаммарны заманын йиберди деп айта. وزمن صاحبيه, Абубакар асгьабаны заманында да, Умар асгьабаны заманында да, радияллагьу ангьум, Усман асгьабаны заманында да шо кюйде дав эте туруп, Усман асгьабаны заманында жан берди дей оьзю. Оьзюнден алдын оьзюню онг къолу, أما يده الأخرى فكان يرجو, амма сол къолум дей, умут этемен дей, менден алда женнетде табулар деп айтып, шолай жан берди Осман асгьабаны заманында. Оьзлеге Аллагь рази болсун, я Аллагь. Ва асгьабалар йимик жаныбызны Аллагь учун къурбан этмеге бизге гьер етишген заманда Аллагь тавфикъ берсин, гюч берсин, насип этсин, я Аллагь. Буланы хабарларын эшитгенде йимик, буланы женнетлерде гёрюп сююнмеге бизге Аллагь насип этсин. Буланы Аллагьу Таала даражаларын дагъыдан-дагъы оьр этсин, я Аллагь. آمين، آمين، آمين. والحمد لله رب العالمين. وإلى حضرة المصطفى الفاتحة.